Dua setengah tanjauan nomor tipu Muhammad sana kami selamat datang selamat bagro sesuatu dirijo darinya serak tak ketinggalan mulu semua dibuka terdua dan bagus gitu banyak kosong de uniran nalut basalam di kampung kita kareson di salaminyo la jawa kami ni rapai kasiko kandang ibarai la puyo daman lalu dilalang awa dicotonya lalu dilalang dicotonya oi nande dada tua tolonglah danga hari kabagi duduk kasiko nan dari mano dada tua nanti bonyo oi nande nira tolonglah danga lah saja tadi dan di kami bakato baani ramaleng-aleng saja baju sirama pakai sarawa pendek oi lunciang bana oi lutui udah sahabat narunciang bana lutui udah oi awak kuning abuak bakabe sahabat dok kajal dari India sahabat dok kajal dari India baju sirah rambutnya panjang suruh lainnya basalap kamuko nata kacamata pendek pulau Sarawanyo oi dek Natalia awak lai sanang kunon kok dapet enak dan nyoki dong tapi adik kawan dek jadi yuwo bakacomato Sarawanyo pendek oi nan sabantu aja urang Cino nan baju sirah sabantu urang negro tabak kesia oi kamau pe sagagai ko mungkin marando yuwo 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 yalah lapacang pulau kalau kita sebandiang seketem pulau pari kita cakung kadang pari bumpua